Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, ketemu lagi bersama aku di Kina Channel. Belimbing wuluh atau yang dikenal sebagai belimbing sayur merupakan buah tropis yang berasal dari Asia Tenggara, termasuk Indonesia. Buahnya lonjong, berwarna hijau kekuningan, dan mengandung banyak air, serta memiliki rasa asam yang kuat. Air dalam belimbing wuluh memiliki konsentrasi asam oksalat cukup tinggi, dan juga bermanfaat membersihkan dan memutihkan gigi dan kulit loh. Sebelum melanjutkan videonya, jangan lupa subscribe dulu untuk mendukung channel ini supaya lebih berkembang, sehingga bisa memberikan informasi-informasi menarik untuk kalian. Serta bunyikan tombol loncengnya ya, agar kalian tak ketinggalan video-video yang selanjutnya. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga kalian sehat selalu dan juga dilimpahkan banyak rezekinya. Amin. Masyarakat Indonesia biasanya menggunakan belimbing wuluh ini untuk campuran sup, sambal, kari, dan lain sebagainya. Kali ini saya akan membahas manfaat belimbing wuluh untuk menyembuhkan batuk rejan. Seperti yang kita ketahui, batuk rejan atau juga dikenal dengan pertusis merupakan salah satu jenis infeksi saluran pernafasan yang mudah menular. Penyakit ini ditandai dengan gejala batuk yang diikuti oleh suara menarik nafas bernada tinggi yang khas dan berlangsung lama. Nah, untuk menyembuhkan batuk rejan ini, kalian bisa mencoba ramuan belimbing wuluh ini. Caranya adalah siapkan 10 buah belimbing wuluh yang sudah dicuci. Lalu ditumbuk sampai halus. Kemudian diremas dengan 2 sendok garam. Lalu disaring hingga tersisa airnya saja. Minum air tersebut 2 kali sehari sampai batuk rejan Anda sembuh. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.